Илин эҥэр улуустарын хабар маҥнайгы ыччат үөрэхтээһинин форума Аммаҕа буолла. Амма кырдала 2014 түмсүү аҕыйах күн иһигэр кыттыылаахтарга умнуллубат түгэннэри, туһалаах билиини биэрдэ. Покровка нэһилиэгэр буолбут улахан форумҥа биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Амма кырдалымчыта маннык ааттаах холбоһук Соморсун нэһилиэгин эдэр ыччатын лидерэ Саргылаана Неустроева көҕүлээһининэн тэриллибитэ номнуо иккиттэн тахса сыл буолла. Холбоһукка Амма өрүс кытылыгар олорор Чурапчы, Таатта итиэннэ Амма районнарын 17 нэһилиэгин эдэр ыччата киирэр. Тапталлаах ырыаһыппыт, биир дойдулаахпыт Ольга Иванова Сидоркевич аатын сүгэр холбоһук экологическай хайысхалаах, ону сэргэ ыччат, чөл олох, спорт, культура өттүгэр эмиэ үлэлиир. Маннык сылдьыбыт, кыттыбыт, үөрэммит ыччаттар ото бэйэлэрэ даҕаны эттилэр. Хас биирдии ыччат бэйэтигэр тугу эрэ саҥаны билэн, эбэтэр бу олоххо саҥа хаҕалааһыннарыгар идеялары ылан, акылаат ылан барда. Оҕолор да бэйэлэрэ этиилэринэн онно туол көстөр даҕаны. Бастакытын ыытыллар үөрэхтээһин форумугар 160 кэриҥэ киһи кыттан, ыалдьыттаан бардылар. Эдэр ыччат бу үс күн иһигэр предпринимательство, туризм, экология, тыа хаһаайыстыбата хайысхаларынан арахсан үөрэннилэр. Онно туһааннаах лекциялары иһиттилэр. Үс күннээх үөрэх түмүгүнэн хайысхалартан уопсайа сэттэ хамаанда бырайыактарын көмүскээтилэр. Ол түмүгэр кыайыылааҕынан Амма кытылыгар үүнэр оттортон доруобуйаҕа туһалаах чэй оҥоруу диэн урбаан хайысха ыччатын бырайыага буолла. Кыайыылаахтар сүүрбэ тыһыынча суумалаах сертификатынан наҕараадаланнылар. Ити саҥа проектор ону иһиттибит, биллибит, көрдүбүт. Аха, уонна то биһиги онно кыайдыбыт. Саҥа чөмчүк диэн проект айдыбыт. Оннуттан, надеюсь, ол оннуттан уже ылсарбыт буолуо. Ити курдук үс күннээх үөрэхтээһин форума түмүктэнэн, эдэр ыччат манна элбэҕи билэн-көрөн, бэйэ-бэйэлэрин кытта сомоҕолоһон тарҕастылар. Онтон тэрийээччилэр инникитин бу үтүө үгэстэр салҕаныахтара, эдэр ыччаппыт айымньылаах үлэлэринэн дойдубут аата-суола үрдүү турарын туһугар сүбэлэрин холбоон сарсыҥҥыны салайсыахтара диэн эрэнэ хааллылар. Мария Иванова, Саха телевидениетэ.